si butuh lokot baru mau bagas porno. Baiklah, lu mau? Lagi cengario, salah itu tuh mah. Memang bisa terlupa diriku. Yang sampai. Bukan Pak Dudu nih. Melilih aku dulu. Aku nanti apa? Macam saya pulang murung nubia ni. Bebani mak, jam 10 kira mur punya biari ku, netok purung biari ku. Hujan, hatu bersupo, salah dia belian. Asa ni lokol, asa boy ko kita ni berdes. Basa keluar no, belian. Halo Bapak, lo apa yang? Betul lo Bapak. Dan gua udah bang buya gue bicara berdes, lu bikin kan nunggu. Ini lima iku, era longgur jelas nari, tersungguh tiba-tiba. Teman ikut dua jari, bingung. Jadi program gue kita berdua sih, sebir. Cipik, menu, asal lama temu. Gurumu, omah tau. Bawa sebuah kita berdua sih. Untuk pulang kita berdua sih, menang gue tinggal berdua sih. Say, gue campur dulu. Turero, akhirnya insinyur pertanian PUBR, usakul merdesi. Oh, kemang itu dia. Bahwa pengakhirnya insinyur parlobok werko. Bebas saya biro dulu. Lang masere uni, saya arung insinyur perempuan. Lama ho, wala anong doa ko, biro ti anong kulkal madungan niyo. Liling muskil lah bu. Itu jirung lawi. Ini dokon tiburo. Sebuah petani berdasi kan ini. Ya lalat so. Lagi jengari. Ati ada ngoldo kainan. Ngoldo dia anak non. Tahu tahun. Selamat pagi, Bapak. Jangan lupa senyum hari ini. Ngapain yang doro kilap?
Marwuro merdesi tu huma. Sini punak yang dilem na hure. Naritu doro. Marwuro tu huma ho. Mamakidesi. Menero na petani berdesi bapak. Bertani sambil berdasi. Kanido. Musyagar ho tok mukilap. Ayo pekilap petani berdasi. Nang nagabi tu huma ho mamakidesi. Di berkala ko kilap merdesi tu huma. Ayo kron na ho nariti. Na sorong tok. Ayah dorwa negoran na petani berdesi bapak. Menegoran na petani berdesi. Bertani sambil berdesi. Butuh horo masuk na petani berdesi. Petani na sukses do masuk na luak. Jadi kung nagabi merdesi ho tu polak manang na tuhong. Baru si petani berdesi. Sini muge lupari. Ari pinakki de sini be. Tong saya salah. Oh bagi Alang meru lagi. Saya burus mengugi ho. Atau payah sejauh ho gang di sabio. As burus suri kariding nih. Orang alani malas. Burus siam ho kariding dari beres sabio. Tidak rude sungguh. Udah ada noni be panggora. Hoy kelap. Isakul mo pe iboko sakul tagaling. Ela sutaan mo ko mangulo. Gulugum na kanin narangulon. Nangat tabon. Api karejo sakul tagaling ho. Itu dia terpakai ho. Oh bapak, harus masalah tijang salah uduli bebenom. Do sakul nageleng binuan. Tong ikut di komentari. Abi, asan yang do pakai. Masalah cai begerejo. Kalau tidak salah udul mikir lap. Memang dasar pangalahom do na hola si surah terus. Jadi do gabi sakul tagaling bae manggis-gis. Mangobar kumi pe, olo pirak ponggoli. Mujer mo, mabar mo sirakku. Toy majo. Kare majoi. Arong rusakku satokin. Ni sudah kere ju ces, pada mereri wa. Ponggol tanggurmi, tanggurmu bering, tanggurum nomor mereri do. Itong baru udah mutu tu nomor murai. Anggo batu toke. Pikir te. Dari meruman. Sotung gebe butu ami nok kusebi. Ane pelya tu ces, jago rumene beti. Songram mi. Wah malu menebi, amang gigis. Cocok do. Itu sih. Ai gorang ai lew. Usni roar semene sew. Jogo ni kuro sebu wadso. Woi, nagabi tu dia rubu nang ku cakuli. Apa kau kiso? Nagabi cakuli rubu nang menebi. Lu gebe bisa keluar nung matu menebi. Elang pesoni, nama ini suruh. Lima. Nyudah beda sikit lebih. Cepat kejuah. Nak insinyur bertanya jauh. Juga may bapak menggigit sih. Tahu ni terenduk sih ke panggung. Mau lupa sego. Sego. Oke, tiga. Kan sego sakul. Apa salahnya? Dure ikau udah were, dure ikau udah nasi gak beda pangguna.
Ikauna wira dora ikauna ngasih gabe pangguna. Bah, ay bediro. Jalang hur busong du. Guduran yun ni Sebi. Asal maguguni. Nega tetap stabil. Lu Sebi. Sing, songon ne yang ganggu berboduran yo. Ne yalang daro tongon. Aduh Sebi ini durami. Menanggunyok ka pintunisi. Orang rakat misalnya kino tuh. Matong binandigid ka. Nung kutid dahu. Nadurami di bebes. Kan mono-sono terbege bere dikit gimana? Jadi pas menurani kencuk. Ngasega be pangguna wera ngasega be pangguna uwain donai. Oi, tapis. Asa di kikiso? Aku udah murah. Ibu ar persena. Nggak betul lurus males. Kulmu be kurna sega-sega. Wes kiki peringkat-peringkat tuh sakulmo. Allah maka bui, nebe agak dusak kului. Ai tu pane sige hodui. Soni ma bicaram. Ape duhu mengaguk bina. Aga wah marak tu. Nah setelah ni gogo ku sado. Na sila la dolan na siga panguteo. Toy mak, mulai be meta. Mulu soni dok. Nah, bom meru umon. Oh, rujanukku. Wah sampai kesorangan sih gon. Toy maces. Tagat si pisogot. Wama panggutero sono panggu. Dang na panggune panggute. Julma nama keiro tong julmate. Oh, mulai mo. Cak ni ruto di sekolah apa? Memang berjulu aku di sekolah apa? Beb, matong na ututuan na. Ang gaskil lapi. Gabi na so, wa makalang no. Ulahon na renggani, ulahon okuro na renggan. Ulo ternading kedawah seru sih diulo dongat sama tuitan ringken mono sinuan gadong donatu mono sinuan naroa sai naroa no muse naro mono sinuan naringgan sai naringgan donaro idu dah kun naringgan dulu honon pada naringgan maroti be kalau naro dulu naro ini matong roti be dus do terpuk ne di permuduan on Ayar misumu. Dasoni
serem terbeki. Baru tepies. Songon naming hanjutkan bahasam. Jadi termulito di bigi hatam. Ya ani murube. Bisa dihoru naswe lang ni orbo. Hobi. Di segi huru cakul favorit. Olo cakul benda mahatiro. O tu orbo rebeko. Orbo benda hidup dona. Baik dah. Baru semerawat kamar si Toto di bagian sedang. Oke guys, ikut kami terus. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Terima kasih. Ayo dong. Sorry. Rekam, action. Rekam, action. Saya berumah. Action. Woi, tepies. Masa ada gigi sung, aku kuning dah. Ayah, aku tepies. Sung namin kanjukan bahasa. Boleh tu.